Muito, muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite pa tudo cabo-verdiano. Nhos ki sa ta entra live, N kre fala ku nhos un koisa muito importante. N kre faze nhos es pergunta li, kual é preokupason di kriolu? Kuze ki nos kriolu nu sa ta preokupa kel mas? Kual é prioridadi di kriolu? Nhos diskulpa-m poi nha xuinga li. Nu ben faze es troka di ideia, ok? Nhos entra, nhos konpartilha, purki é muitu inpurtanti. Nhos konpartilha, djentis, nhos konpartilha, purki é muitu inpurtanti. Kual é prioridadi di nos kriolu na nos komunidadi? N kre obi opinion di nos tudu li. Kada algen ten se opinion. Ma N kre odja nhos ta papia pa nu pode ajuda konpanheru pa nu odja kual ki diviria serba prioridadi di nos kabuverdianu. Pa muitus ki N ta analiza, prioridadi e sta na Facebook. Si e ka tene Facebook, já e ta xinti ki ael é ka el. Facebook dja toma-l se spasu de ser se pesoa. I tudu di se vida ta dipende di Facebook. É ka negósiu. Ken ki ten negósiu ki ta sta na Facebook é un meiu de projeta se negósiu, de ganha vida, de de susede na vida. Agora, pa mi N fika dipendenti di Facebook, N ka ten ninhun ganhu en termus monetárius, en termus finanseru, en termus ekonómiku, en termus ki nha vida ta muda di statutu ou di nível. I kel-li N ta atxa ki kel-li é un perdison purki nen tudu algen pode utiliza omesmus plataforma ô omesmu stilu, omesmu mekanismu di nu pode alkansa kel ki é benéfiku a nos pesoa. Kuzê ki N ta repara, sa txeu kazais tanben ki ta skonde tras di Facebook. Sa txeu solterus tanben ki sa djobe mudjer i sa djobe maridu tanben na Facebook. Sa txeu mai tanben sa ta skonde ses, ses postura di un mai ku família dentru di kaza purki monti é mai parentais. So monti mudjer dja bira mudelu, dja bira atris di Facebook. So monti omen tanben ki dja bira atoris Algen di filmi di Facebook. E mas kual é prioridadi ki nos kriolu nu tene? Ten algen ki é Benfica, Porto, Sporting. Ten algen ki ta more pa PAICV, MPD, UCID. É un loucura. Agora N ta faze es pergunta li, será ki vale a pena Nu planta, nu ka tevi bon kulheita? Ô dja nu sabe ki kulheita, kel kulheita é ka kulheita benéfiku. Óra ki nu ta faze un plantason, óra ki nu ta kultiva, nu ta kre kultiva u ki é saudável, u ki ta muda-nu di vida. Agora, u ki N ta repara é ki nos kabuverdianu, anos é un povu más di Mas mo ki nu ta vive na lua. E ten algen ki se prioridadi na Facebook é tudu dia briga ku tudu algen. Ten algen ki na Facebook ki tanben ki se pamodi Facebook é un mekanismu di nu txiga na konpanheru. É sinplismenti. Agora, mi N ten negósiu na Facebook, Terra Terra ten negósiu, ten un monti algen ten negósiu, promotores, nu ten un negósiu a volta di Facebook. I abo ki ta sisti Facebook, Pamodi ten txeu ki ta spera sô ku inerjia negativu. Ten txeu kabuverdianu ki sta podri pur dentu purki na Facebook el ka ta faze nada, el ka ta faze dinheru, el ka ta, el ka ta konsigi, el ka ta da, el ka ta da un workshop, el ka ta da un palestra, el ka ta traze ninhun vídiu, ninhun live, nada el ka ta partisipa. Ma ora ki abo bu sa ta faze algu pa bu traze pa Facebook, algu ki é produtivu, algu ki é idukativu, algu ki ta dizenvolve psikososiokultural, ekonómiku tanbe di nos kumunidadi, kes algen ta surji komu un intelektual di Facebook. pa kritika-u di u ki abo bu sa faze, sabendu ki el e ka sa faze nada. I tanben sta algen ta pensa ki Facebook é seu. Ten al, nos txeu dja nu torna Facebook moda un deus. Agora N ta fla kual é benefísiu ki el ten pa família. Txente, nhos responde-m purki N kre sabe es situason purki é un situason konplikadu i lamentável. Purki nos kabuverdianu, nos nu ten putensialidadi si anos é un povu intilijenti, anos é ka un povu buru, anos é un povu trabadjador, anos é un povu xeiu di xeiu di di inerjia, di power. Anos é un povu ki ta reproduzi faxi, anos nu ta ten fidju faxi. Kabuverdianu é un rasa ki ta pari 4, 5 mininu. Ami N ten 2 fidju. Ami ki ta ten fidju poku, N ten 2 fidju. Na un europeu ô na un amerikanu, i 2 fidju é txeu dimás. Ami N ten 2 fidju. I N sa traze ten más un fidju, má N kre projeta mó europeu. Gosi pa N ten fidju, N ten ki ta N ten ki ta projeta. Ami N ka pode baza fidju na txon atoa. Ten un algen di nha idadi, bo mi 51 anu é omi grandi, mi N sa omi grandi, mi N ka mininu, ka? Ten algen di nha idadi, ou di 40 anu, ou di 30 anu, ku 4, 5, 6 fidju. I bu ta odja klaru pamodi na nos kumunidadi nu ten lek difikuldadi di nu odja kual é prioritáriu. Ten algen ki ta vive di prubléma. Ten algen ki ta nase na prubléma, na família pobri, família ku difikuldadi, ku mizéria mesmu. El ta krese na mizéria, el ta da ómi ô mudjer na mizéria i el ta kontinua ta vive na mizéria i dipôs el ta ten família na mizéria. Sikrê el tene dinheru, má se mundu ka ivului, el ka tive transformason na se vida. Gentis, é priokupanti sta sta xis algen na live, ma N ka sabe algen ta kumenta, purki es sa ta blokia nhas live. Ma kel-li ka ta interesa-m pur kauza óra ku bu ta prokura traze u ki é idukativu, u ki é produtivu, u ki ta dizenvolve kumunidadi, nha povu, nha kumunidadi, nha nason, ki ta informa i ki ta iduka nha povu, es pode blokia vídiu, es pode blokia tudu, purki konhisimentu é absolutu. Ka ten konhisimentu individual. Konhisimentu é konhisimentu, é mo amor, é mo Deus. Ka ten dos Deus. Amor ka ten dos amor, ten un amor. Nton, u ki mi N ta traze pa nhas, pa nhas live, ki ka ta dexadu algen odja, ki es ta blokia, pamodi es ta odja-m komu un algen inpurtanti pa nhas live. Pur isu ki txeu algen ta fla-m si, Alex, i óra ki N ba txeu lugar, es fla, Alex, man, ami tudu dia N ta odja bu live. N ta fla, mo ki tudu dia bu ta odja nha live si ami N ka ta odja-u na live? El fla, nau, mi N ta odja nha bu live tudu dia. É un montanha di algen ki sa ta odja live, es ta manipula númeru, es ta, es ta filtra kumentáriu. Djenti, nhos kumenta pa N odja si ku nhos kel poku ki es sa ta dexa parse, so pa ka fika vaziu, pamodi es ta dexa parse poku. Às vezes N ta faze live, ta sta ku 200 algen ta odja diretu, na fin di live ta sta zeru algen na live. N ta fika sen intende. Às vezes ta kumenta un monti algen, óra ki N ba odja, N ta odja dos kumentáriu. Nton, kuzê ki ta kontise ta signifika ki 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 i lives ki N sa ta faze é lives muitu produtivu na nos komunidadi. Ami é un artizon, N ta difende kultura di Kabu Verdi, N ta difende artizanatu di Kabu Verdi, N ta difende família, N ta difende kriansas. Ami nha prioridadi é odja nha povu a u sta midjór. Nhos ka ta oia nunka ta ben mostra kuzê ki N ten, kuzê ki N ka ten di dinheru na banku, di N sa poi kordon di oru, di kel-li. Nunka! Sénpri N ta traze konhisimentu. Konhisimentu, konhisimentu é un xavi ki ta abri tudu pórta. Úniku koiza ki nu ten di distrui ignoránsia é ku konhisimentu. Un algen ignoranti é piór di ki un bonba atómika. Un algen ignoranti el ta produzi déntu di kaza ku se mudjer, ku se família, ku ses fidju, ku ses anbienti ki el ta sta, kel ten ki ser ignoranti. Pamodi kel-la ki el ta produzi. I u ki N ta odja. I ora ki N ta faze lives asin, ki es ta tenta filtra nhas live, li N ta oia tamanha ignoransia di es sistema ki ta sta ta blokia nha povu pa ka ten asesu a nhas informason. N sa ta bira moda Trump kantu baba ku Biden, ki es tra Trump di Facebook, es tra Trump di tudu kuza. Es ta preokupa na filtra, na, na block nha information, my information, pa es pode minimiza ses própria pessoa. Porque é ka Alex ki sta em causa. Alex tene un vida tranquilo. Alex ten se N ten nha, nha stilu, nhas manera di N vive dia a dia, ki é trankuilu. N ten trabadju, N ten raforma, N ten su, nha enpreza, N ten nhas kuza. Ami N sta trankuilu. Ami N ka sta pidi ningen dinheru, N ka sta pidi, N ka sta ataka ningen, N ka sta briga ku ningen, ma N sta traze mensajen pa N konpartilha ku u ki ami Deus da-m pa N konpartilha. I nton, kes algen ki ta sa ta blokia live, es ka kre pamodi es sa ta odja ki nha produtu, produtu ki N ta oferese na Facebook é produtu produtivu, é produtu ki ta difende família, é produtu ki ta abri-u menti, é produtu ki ta pô-u rekonhese bu pesoa, é produtu ki ta aproxima-u di Deus, é produtu di verdadi, é produtu di onestidadi, é produtu di umildadi. Nton, kel-li é un di kes prubléma ki nu tene. Kuantu más, odja, kel koiza ki kontise ku Tranka Fulha, tudu Facebook, tudu lugar ta dexadu odja. Ker dizer, anos es kre odja-nu na prubléma, es es kre odja-nu na disgrasia. É un ajenda inplimentadu, gentis. Tudu ki é tóksiku, ki é venenu, ki é poison, kel ki ta plui é kel ki ta dexadu pa pa nhos konsumi. Nhos ki sa ta odja live li, nhos da bon dia, nhos da bo tardi. Brandes Ramos fla kuzê ki sa pasa pa li. Tudu bês ki N ta faze live, el ta entra, el ta entra ku mesmu kumentáriu. Kuzê ki sa pasa pa li? Brandes Ramos, ki sa pasa pa li é ki, odja li, kual é prioridadi di nos kabuverdianu na dia a dia? Kual é nos prioridadi na diáspora, prinsipalmenti? Kual é nos prioridadi? Nos prioridadi é kuzê? Kuzê ki nu ta traze pa benefísiu? Kuzê ki nu ta oferese nos povu, ô nos país, ô nos nason dia a dia? Nhos responde-m, kuzê ki nu ta oferese nos povu? Kuzê ki nu ta oferese? Ami N ka meste ben Facebook pa N odja un un algen ben bistidu, bunita, bazofu, kabelu tradu, kel otu kabelu transadu, kel otu ta mostra kuma el tene bon perna, kel otu ta mostra kuma el ten bon karera, kel otu ta mostra kuma el kunpra karu, kel otu ta mostra kuma el kunpra kaza, kel otu ta mostra kuma kel-li. Agora, konhisimentu ki é transendental, ki é algu spiritual, étika moral, amor, umildadi. Anos nu ta odja, quer dizer, sta algen ta ganha fama ku prublema. Kuantu más prublema nu traze, ah, kuantu más prublema nu traze, kuantu más konflitu, kuantu más dodisi nu traze pa Facebook, kuantu más nu poi konpanheru na géra, kuantu más nu briga ku konpanheru, kuantu más nu, nu sipara, di konpanheru é kel-la ki konsuma di nos povu na Facebook ta konsumi. Nos, nos nu ta konsumi disgrasa, nu ta konsumi algu ki ta, ki ta diminui un algen, ta subi kel otu algen. E, e, e é un situason tristi kuandu nos tudu ben di pobreza, nos tudu ben di Kabu Verdi, nos nu ben djobe vida pa nos nu sa mata konpanheru. Pa nos nu sa ta ataka konpanheru. Pa nos nu sa ta tenta kria difikuldadi na konpanheru. É tristi i é lamentável. Kual é prugrésu di nos kumunidadi? Nos fidju, nos nétu ki nase na stranjeru é diferenti di ki nos ki nase na Kabu Verdi. Nos fidju ki nase na stranjeru é diferenti ki nos subrinhu, nos primu ki, ki sa ten ses fidju na Kabu Verdi. Mininus kabuverdianu ki sa ta nase na stranjeru, di pa, fidjus di pais kabuverdianu ki sa nase na stranjeru, é totalmenti ki mininu ki sa ta nase na Kabu Verdi. É dos mundu diferenti. É o mesmu sangi, o mesmu família, má dôs realidadi diferenti. Pamodi kel ki nase na Europa i nase na Merka, es é ka kabuverdianu, es é ka nativu kabuverdianu, naturalidadi kabuverdianu, di anbienti, di kresimentu, di oportunidadi, di língua, di kultura, di ábitu, di kustumu. Es é diferenti ku mininu ki sta na Kabu Verdi, ki nase na Kabu Verdi. Un mininu ki nase na Kabu Verdi é totalmenti diferenti ki un mininu ki sa ta nase na Merka, na Fransa ô na Holanda. É dôs mundu diferenti, ainda ki tudu dôs ses pais é kabuverdianu. Alvês primu ku primu, irmon ku irmon. Un, por exemplo, mi N ten fidju li na Merka. Mas só kel-li é un bes, ka? N ten fidju li na Merka. Nha fidju li na Merka ku nha filha na Kabu Verdi, alén ki mi N ta suporta nha filha, ka sin? Ma é diferenti. N ta odja diferensa entri nha fidju i nha, i nha filha, ki nha filha ten 24 anu, nha fidju ten 16 anu, N ta konsigi odja, faze un, un arrangement, un, un, un ajustamentus di, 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 di kapasidadi, di oportunidadi ou di projeson. É ka kiston pamo nha fidja é más intilijenti ki nha filha na Kabu Verdi, nau, é ka keli nau. Kiston é oportunidadi, é kondisons di vida. Kuzê ki ta un país, a mininus ki nase na stranjeru i mininus ki nase na Kabu Verdi, kual é diferensa? É, é li ki sta kiston. Ma nos nu ta preokupa ku PAICV, nu ta preokupa ku MPD, nu ta preokupa ku ku CID, nu ta preokupa ku diputadu, nu ta preokupa ku, ku, ku géra entri grupus i abes manager ku múziku, nu ta preokupa entri batukaderas ki sa separa, nu ta preokupa entri kornu ki sa ta podu, nu ta preokupa entri so koizas ki ka ten koizas fúteis. Djuga Porto Benfica, Porto di Benfica 5 0. Ami nka oia djogu, nem nka ba oia na YouTube, pamodi mi Benfica nka tene tempu di ba odja Benfica ta pirdi. Xa nfla es, ami nta ami nta oia so rezultadu na fin, ora ki djogu é ka Benfica ganha nta djobi. Mi ami ami era un djuga un disportista, mas ami nha mundu muda. Kuzê ki ta muda un ser umanu é menti, é é é é intelektu. É ideia. Si bu fla-m bu a jináziu, bu trena, bu bira nhaku di ómi, ma bu mantém ku mesmu menti, o mesmu ideias ki bu tene na bu kabésa, bu ka muda. É sô muskulu ki omenta. Bu kontinua na kel mê. Si bu ta konta mintira, bu ta manipula, bu ta roba, bu ta debe, bu ta bende droga, bu ta faze u ki for, bu ta abuza na mudjer, ô bu ta roba, ô bu ta bu ta kalunia, ô bu ta kel-li, bu ta kel otu, bu ta kel otu, bu ta kel otu, bu ta u ki bu ta faze, ka? Ki é konportamentu di nos pesoa ki ta ditirmina kenha nos é. Un algen ki un algen ki ki ta spera na Facebook pa por exemplo, ten algen ta spera nhas vídius sai. Nhos kumenta, gente. Se só 3 algen ki kumenta, ô 4 algen. Pamodi? Pamodi es sa ta filtra kumentáriu. Es ta atxa ki dja-s kel-la é ses susésu, dja-s txiga séu. Kel-la ki é beldadi di un algen ki sa ta faze es trabadju li. Kel-li ki el ta atxa pamodi dja el konsigi se susésu. El ka konsigi susésu pamodi Deus ta izisti. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nhos obi, mutu inportanti li. Kel ki sa ben kontise na 2024 é pior di ki kes ki kontise na 2023, 22, 21. Nhos obi Zé pa nhos. Por enquanto nu ka muda menti, muda menti é menti ki ta konekta-nu ku Deus. Por enquanto nu ka muda ideia, ideia, a ideia. Por enquanto nu ka kultiva nos pessoa. Akredita pamodi nu ta fika un algen perdidu dentru di nos própria pessoa. Ta ben ten txeu divórsiu, ta ben ten txeu separason, ta ben ten txeu kornu, ta ben ten txeu géra, ta ben ten txeu matansa, ta ben ten txeu duénsa, ta ben ten txeu txeu divizon na família, di eransa. Xa-m fla nhos un kuza. Anos nu tene eransa ki sta pa bendedu. Dja mandadu uns ki sta ta ba bendedu. Ami sta na 2025 pa entra na 2025 N ten ki ta tene N ka se kantu mil dóla ki Gentis, nhos obi. Tudu koiza ten se mumentu sertu. Nunka ka nu dipende di nos susésu, nos vida, di vida di algen. Eransa di nha mai, N ka sta spera pa eransa di nha mai, no, é di meu gósi. Nha mai dja móre, nha pai dja móre. Kes eransas ki nu tene ki sa ta ben podu na benda, ten uns ki sta podu já, e ta jera un xis dinheru. Ami, N pode sta kebradu gósi li, ma di li ti fin di anu, para li nha negósiu, N ka sen papia di kela, ka? I akredita. Pamodi nha vida ten ki muda. É ka pega dinheru na mon rebenta, nau. Ami gosi di si N pega un 50 mil dóla, un 100 mil dóla. Nhos obi, si N pega un 100 mil dóla li na stranjeru, ô un 200 mil dóla, ô un 300 mil dóla, si N pega na mon, ki N tene na banku, ami sta-m algen ka ta odja-m ku dos kantiga más. Pamodi kel kabésa li ki N tene, sen dinheru, sen ami N sa konstrui, ami N sa ta konstrui poku poku. Pamodi tudu koza bu ten ki bai prugramadu, é projetadu. Deus ta fla-m si, Mo, ka bu fadiga, mo, bo kuza ku tene pa frenti é grandi, basta bu tene-m ami frenti di bu vida, Alex. É sin. Kenha ki ta, kenha ki ta prokura Deus? Prokura Deus é ka da-u na kabésa bu ta prokura Deus, nau, é kultivu. É ka questão pa N debe ser perfeitu. Não, ami é imperfeitu, ami é un pekador. Mas Deus konxe nos kurason. Si ami N ta faze-u mal pa N distrui-u, Deus ka ta sta ku mi. Si ami N sa ta tra vantajen di bo pa N maltrata-u ô pa N pa N ta uza-u sô kandu N meste-u, kandu N ka meste-u N ka ta uza-u, N ka ta interesa pa bo, Deus sa ta oja tudu kila. Tudu ki nu planta el ta da frutu. Tudu. Ka bu fika ku un mudjer dentru di kaza ki bu ka ta ama-l. Ka bu fika ku un ómi dentru di kaza ki bu ka ta ama-l. Un algen ki ka ta ama se mudjer, un algen ki ka ta ama se maridu, nhos ka pode sta vive djuntu, pamodi é dos tormentu dentru di kaza. Kel é un. Kel é un di kes primeru di tudu. Tanbê, si N ten fidju, ki N ka sta da fidju kumida, N ka sta da fidju atenson, N ka sta da fidju i tudu kel kondisons di un pai, responsabilidadi di un pai, signifika ki N ka ta ser abensuadu. Tudu nos nu ta era, nu ta fadja. Ma gentis, nhos obi li. Tudu ki nu ta fadja, nu ten ki kuriji-l. Nu ka pode sa ta ignora nos disgrasi. Pamodi futuru ta ben mostra tudu ki nu planta. Nada ka sta fora di real. Aí sa ta faze di inaugurason di strada na, na praia di Alcatron. lá na Código Sucupira, Câmara Municipal, muito bom trabalho. Francisco faz bom trabalho, e a Câmara. Mas a mim que é jovem com trabalho, a mim que é jovens com formação. Estrada que se da jovens trabalho. Estrada que se anda na estrada quem é quem que tem carro, quem que tem carro é prioridade. Faze kau bunitu povu na miséria. Ami N ka sa kulpa Francisco, mas nos nu ten ki ta kual é prioridadi di nos povu. Múzika, abertura, kel-li ta papia kel otu, pulítiku ta faze diskursu, tudu povu, algen di PAICV ta grita dodu, N ta pergunta-u, bu tene raforma? Nau. Bu tene trabadju? Nau. Bu fidju, bu irmon, bu subrinhus tene trabadju? Nau. Ami N sta ta odja ki prioridadi di nos povu é ka prioridadi. É ka prioridadi. Quer dizer, a nos, a mim N ka pode vive nha sucesso, nha sucesso, na sucesso de outro alguém. Mi N ka pode deixa ninguém usa-m pa se sucesso. O ki ka ta beneficia-m, nhos obi li, o ki ka ta beneficia-m, N ka pode sta ta benefisia otu algen. O ki ka ta, ki ka ta leba-m na undi mi N ta pensa bai, ki N sa projeta pa N bai, si bu ka ta leba-m la pa nu bai djuntu, N ka ta sta djuntu ku bo. Ami si N bo é algen ki ta traze-m so prubléma, N ka krê-u djuntu ku mi. Si bo é algen, nhos odja, si bo é algen, bu ka krê faze nada na bu vida, bo ka krê subi na vida, bo ka tene negósiu, bo ka tene nada, abo bu sta so na Facebook, manda boka pa li, da opinion pa li, da pa li, abo bu ka sta ta subi, abo ka sta faze nada pa bu ten na bu vida. Pa ke ku sta ta txoman? Ami N ten anbison. Meste algen ki ten anbison pa no pa frenti. Mi N ka kre ben fika ku un algen ki ta traze-m so prubléma. I nos sosiedadi na Facebook, N ta resebe más di ka sabe kantu mensaji. Óras ki N ba djobe mensaji, asvês é mensajen, ya, mutu bon, es lenbra di mi. Má otus ta pidi-m, Alex, bu pode djuda-m ku kel-li? Kel otu ta fla, oh, mi nha família sta kel-li, oh, nha fidju sta kel-li. Nha jenti, ami N ka é NPS. Algen ki nunka nu pâpia, ki nunka nu konxe, ki nunka nu odja, ki nunka nu toka na konpanheru, ma mi nunka nu odja, nunka. É só pa Facebook. Olha, Alex, tem problema, olha, Alex, djuda-m ganha kel-li, olha, Alex, faze-m kel-li, olha, Alex, kel-li. Gentis, nhos obi li. Ami N kre algen ki ta fla-m, oh Alex, nu ba pa frenti, oh Alex, nu bai li, nu konsigi kel-li, nu faze kel-li, nu faze kel-li, inventa li, nu nu bai pa li, nu viaja pa stranjeru, nu bai pa li. Ami N meste algen ki é pa leba-m pa la, mi N ka meste algen pa leba-m pa tras. Nhos obi un koza mutu inpurtanti li. Xa-m fla nhos un koza mutu inpurtanti. Nos kumunidadi sta pasa un difikuldadi gravi ki é krizi spiritual i kultural. Kel-li é un di grandi prublémas ki nu ten. I sta algen na nos kumunidadi ki sta ta kria konflitu, komu ses vida, es ka ten nada di faze, ka sin? Es ka ten nada di faze. Es ka tene, otu ka tene mudjer, otu ka tene maridu. Otu sta sen família. Otu sta ta djobe manera tanbê di distrui-u pa el pode xinti ma el sta faze algu. Sta algen ki ki dja ki ki ten algen ki dizuspera, ki ki el odja dja el odja pamodi el ka tene el ka tene oportunidadi más, má el sta enganadu. Tudu koiza ki nu poi Deus di frenti, Deus nunka ka ta bandona-nu. Si bu ta pensa ki bo difende PAICV é prioridadi di bu vida, é disgrasa di bu vida. Si bu sa ta pensa kuma difende MPD é bu prioridadi, é disgrasa di bu vida. Si bu pensa pa bu filisidadi é Benfica, Porto, Sporting, Barcelona, é disgrasa di bu vida. Ami nha maior responsabilidadi ki N ten é ku nha mudjer, ku nhas fidju, ku ses ku se filha ki ten ki un filhu. Kel-li é nha maior responsabilidadi ki ten. Si dentru di nha kaza N ka prioriza nha mudjer i nha fidju, nha enpreza pa u ki pa N dexa, pa móre pa N dexa nha fidju ku un eransa. Mi N ka pode móre pa N dexa nha fidju ku dívida. Imajina, mi nha mai móre, nha mai dexa-nu un kaza na Praia, dexa-nu dos kaza na Maio, ten kaza di nos dos avó, ten txon ki es kunpra, ten go txon go di avó ki é rikéza, koza si. Ami nhas pais dexa-m ku un izénplu pa N dexa tanbê pa nha fidju. Ami N sta tras di kunpra kaza na Mérka. Ami N sta tras di ka kunpra un kaza nau, bo. Mi sô N pega dinheru na mon. N sabe ki txeu algen ki ta ben di kaza, nhos obi li, algen ki sta na negósiu na venda di kazas i ô algen ki sta na negósiu, es ta djobe kenha ki ta da-s dinheru. Si ka ta da-l dinheru, el ka ten ténpu txoma-u. Má sô N pega eransas ki nhas gentis ben di kaza, ki kaza di nhas eransas, txon, ki kuza ki bendedu di família. Nhos obi mutu ben. Sô bendedu eransa di família, N pega, pur izénplu, un 100 mil dóla, un 200 mil dóla, 300 mil dóla, u ki for ki ta ben pa mi, N ka se kantu. N sabe ki txeu algen ki ta sta na nogósiu ta ben djobe-m pa faze nogósiu ku mi. Pamodi nes mundu di nogósiu, bu ta sta djuntu ku kenha ki krê leba-u pa frenti. Nton, si ami N tene dinheru, ami N tene vizon, ami N tene konhisimentu, N meste prende más. Má, dja nha, ami é ka ignoranti nau. Sô pa N fla nhos un kuza, N ka ta fla nhos pa nhos ta dor. Nhos é kantu ki N faze na 2023? Nhos é kantu ki N faze na 2022? Sô na venda di artizanatu, sen di nha trabadju. Nhos sabe kantu? Si N fla nhos, nhos ta dora gósi li. Má sô ki éra dizorganizadu. Es anu N tene un enpreza muntadu, organizadu ku algen ki ta trabadja ku mi pa jeri nha nogósiu. Pamodi ami é un artista, un artista ka pode, ami N ka pode ser jerenti na marketing, na faze booking, na djobe prokura inventa, kel-li kel-la. Ami pa N ten un enpreza N ten ki ten algen ta trabadja ku mi. Nha mudjer gosi é parti di nha enpreza, el é respons, el ten xis responsabilidadi. N ten algen ki é kontabilista, ki é koza di tax. N ten ki ten tudu pa gosi li, óra ki mi N pega nha eransa, Para alén di nha business na fin di anu, N ta konta ma N sta faze uns X mil dóla, ka más txeu di ki kel ki N faze na 2023. Nton, kuzê ki ta kontise? Ki N ta konta, ki N sta spera. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo dja tudu nogósiu ki N ta ben trata é nha kontabilista i ku nha mudjer ki nu ta xinta pa nu papia. Pamodi mi N ta kridita ki anos é un rasa intilijenti, ma anos é intilijenti tanbê ti na buresa. Anos tudu koiza ki nu pega nel, nu ta da frutu. Nu ta pega na ba skola, nos é bon alunu. Nu ta pega na trabadju, nos é grandi trabadjador. Ma tanbe nu ta pega tanbe na ignoránsia, nos é pilon di ignoranti. Nu ta pega na maldadi, nos é grandi malandru. Nhos ka ta oia kabuverdianus ten mau fama na Brockton. É ka tudu, ma kes jovens ki sa ta mata konpanheru, nhos ta imajina kantu ki diportadu, kantu ki matadu, kantu ki sta na kadia. Nhos sai kantu kabuverdianu, fidjus, pai, mininus ki nase na stranjerus. Quer dizer, kes mininu é ka kulpadu. Kes mininu es é frutu di nos sosiedadi. Es ten kapasidadi, es ten intilijénsia. Agora, só que es usa-l di un manera na coisa errado, mas es konsigi bate impacto. Ta sai na jornal, ta sai na televisão, ta sai na tudo kau. Cabo-verdiano é um raça, a nós é um raça inteligente, a nós é um raça especial. Mas só que não ta usa nos inteligência, às vezes só para coisas erradas. É li que está o problema. A mim da papia, da papia um pouco de espanhol, da papia um pouco de italiano, da papia um pouco de francês, da papia um pouco de inglês, da papia um pouco de português, da papia um pouco de crioulo. No mercado que ele é uma coisa de outro mundo. É caminho. A maioria de cabo-verdiano tem três ou quatro línguas, se quer acabar a escola. É também merda que aprende espanhol na 2 dias. É papia português, é papia crioulo, é aprende inglês. Eu sou na quatro. Botava a França, também botava a rapaz também, tinha que aprender rápido. Botava a Holanda, a nós é uma raça, a nós é uma raça especial. Mas só que qual é a nossa prioridade? Prioridade de um imigrante é vai fazer casa na Cabo Verde. É apoiar carro na Cabo Verde. Esse é o problema. Não é vídeo de Zé Cantona e divide, divide, divide. Começa, e começa na live, está dividido e termina, está dividido. E que desiste esse negócio. Para onde? Quer dizer, não tem que começar a investir na nossa pessoa. Antes de não investir na Cabo Verde, investe na nossa pessoa. Adquire conhecimento. Para a escola, você estuda. Intxi o banco de dinheiro. Intxi influência na comunidade e na família. Cria algo que você ser diferente de que tudo que é alguém que se volta de bom. Que você está na tudo ambiente. Que você convive com alguém que quer te levar para frente. Que você está junto com alguém que te leva só energia negativa. Então, porque está feita dentro de casa. Por isso que não tem, né? Maioria de mulheres na diáspora é monoparentais. Eles têm filhos sem marido na casa, crioulos. Na França, na Holanda, na Inglaterra, na América, na Portugal. Mulheres cabo-verdianas cada vez mais se amplia e separação entre homem e mulher. Para modo, mulher se está homens cabo-verdiano cabelo. É que homens cabo-verdiano cabelo, nenhum de nós no cabelo, para modo, nunca se usa conhecimento e sabedoria, nunca se procura evoluir. Mulher que é homem bonito, homem gostoso, mulher que põe se foto de 50, 60 anos, ainda atrás de base. A bom mulher de 50 anos que tem que ouvir marido. Mulher de 60 anos que tem que ouvir. Mulher de 45 anos, com 4, 5 filhos, que tem que ouvir marido. Porque tem que ser corre atrás do marido fazer publicidade. Quero botar deixar para meninas de 16, 17, 18 anos no Facebook. Porque vocês loucura. A minha filha tem 24 anos e que tem namorado. Pilão de pequeno. Bonita altamente. Bem preparada. Bom pequeno. Minha filha. Não sou dizendo como assim. Bom pequeno, alta, inteligente, educada, respeitada, que tem filho, formada, ela estava a ser mestrada, Deus ajuda que tudo corre bem. Então, cabe também para mim. Então, a nós, ele, um pai pode participar na vida de nossos filhos, na vida de nossos filhos, sem nos estar morando dentro de casa com nossos filhos. Principalmente menininhas que têm gravida faz. Menininhas que estão a ser manipulados por homens de dinheiro. Rapazinhos estão a ser manipulados para droga, álcool, prostituição, loucuras. É uma coisa triste. Nós que é adulto, nós que é pai de família, não deve ter mais responsabilidade, mais cuidado. Às vezes não te põe problema de alguém mais do que para não resolver problema de dentro da nossa casa. A você a mim, nunca se resolve problema dentro da minha casa. Hã? Não se resolve problema de minha vizinha. Cima na Bíblia está falando, se encontrar poeira, se encontrar e parede de frente de minha rosto, ou um bar em frente de minha rosto, não está algo poeira no olho, não está pode. Primeira coisa que não deve fazer é focaliza na nossa vida. Não focaliza na nossa vida. Coisa que não tem de oferecer nos filhos, nos mulheres, nossa família, quem que se volta de nós dentro de nossa casa. Não tem que construir nossa casa, porque se nunca construir nossa casa, o inimigo entra em nossa casa, está destruindo nossa casa. Nós vai tranca folha. Esse é o problema. Se dentro de casa que está direto, gente, se quer botar aranha, se é que está direto. Se dentro de casa que está direto, é tormento, hora do dedo, hora do levante, hora do trabalho. Você fica com paranoia, né? A boa não trabalho. Você pensa na mulher, ou você pensa no marido, se é só com outro homem, se é com outra mulher, ou minha filho, se é na droga, ou se é na algo. Para morrer dentro de casa é um tormento. Ami N ta fla nhos pamodi N vive ku pai alkólatra, N vive ku nha mai ku nha pai ta briga. Ami N ben da ma dodu di ki nha pai di ki nha mai. Pamodi mi si N tinha un poku di kabésa di nha pai, di nha mai, N staba na otu mundu, pamodi es sta dja-m pa N ka entra na disgrasa. Ma es, u ki es faze influensia-m ami na ser ma dodu. É kel-li ki é prubléma. Ami N ka krê da nha fidju, Abraon ô Alexia, pa mi N da-s tormentu na vida. Ami N krê odja nha filha ta ser ómi da manhã i mudjer da manhã i nha fidju ta ser ómi da manhã. Un izénplu na sosiedadi. É koizas, é koizas ki nos nu ten ki para, nu ten, nu ten ki ten konbersa abertu ku nos ku nos fidjus. Pur izénplu, ami N ten nha mudjer. Ami nha mudjer N ta da-l beju frenti di Abraon, N ta da-l beju frenti di kenha ki for. N ta karisia-l, N ta abrasa-l, N ta da-l tudu amor frenti di tudu algen. Se filha, algen ki se filha alvês ta xinti un poku siumis, pamodi ami ka se pai, pamodi se mai ta sta djuntu ku mi, bu ta ntende? N ta da se mai. Má dja el kumesa ti ta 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 normaliza ki gósi N da se mai un beju, el ta fika un kuzinha kuzadu, má E tu e pon ta ama se mai. Gosi N ta fase fi, N ta fla filha di nha mudjer, Na ami N sa larga bu mai pamodi gosi N sa gosta di otu algen. E ta ba para ospital pamodi ai el e ta odja-m mo un pai del. Pamodi el e vive so ku se mai, e se pai nunka partisipa na se vida. N ten un responsabilidadi ku el. Ora ki nu ta omi, Ómi é pa kuida di mudjer en termus di stabilidadi di família. Mudjer é pa kuida di ómi en termus di família. Pamodi mudjer ki ta odja tudu kes pikinotis koizas. Mudjeris é ta ansiozu. Mudjer ten un odju di águia. Ma óra ki un ómi ka sa ta faze papel di un ómi i un mudjer ka sa faze papel di mudjer, kel mininu dentru di kaza ta da prubléma. Si kre ka bu fidju. Ami, el é ka nha filha, ma é nha filhu. Ba poi mon na el. Ba trata-l mal. Ba disrespeta-l. N ten ki toma puzison. El é ka pode falta nada. Gosi el ta fla, oh, N sa meste kel-li, kel-la, pamodi kel-li, kel-la. N ten ki responsabiliza pa el, pamodi é un responsabilidadi di meu. N ta sta ku se mai. Si N ta ama se mai, N ten ki ama-l. Ami é ka padrastu del, no, mi é se pai. Ami si ki N ta odja. Mi é ka padrastu di, di, di fidju di nha, di nha mudjer, no. Ami é pai dela. Porque el ta txoma-m, el ta papia ku mi tudu koisa, el ta pidi-m dinheru, el ta pidi-m kel ki el meste. N ta fla-l, kel ki bu meste, bu fla-m. Ami N sta li pa bo. Ami bu flisidadi é flisidadi di, di bu mai, bu mai é mudjer ki N ta ama. Nton, é kes, é kes li ki é inportanti. Ami nunka, nhos obi li, nunka, dispôs di ki nha vida muda, vida muda é mentalidadi. Dispôs ki nha vida muda, nha mudjer alvês ta, ta para ta fla si, nha mudjer, nhos é nha mudjer, el ta xinti, el ta fika ta dimira-m, el ta fla, Alex, bo bu muda propi. Na prinsípiu, kantu N konxeba el, através di kel se filha ki konxe-m, pamodi kel kes kolar li, kolar mo kel-li. E odja-m kel otokaru, nu ranja na otokaru. Nu ranja na otokaru, não, nu konxe na otokaru. Nu konxe, na segundu vez ki nu ta inkontra, terseru vez, kuartu vez, nu sabe, se mai oiá-m primeru, dia ki N konxe-l, dia ki N konxe se filha, dia ki N konxe se mai. Se mai fla-l si, dja bu atxa maridu. Pô mai ta oia lonji. E fla Alex, na prinsípiu abo éra asin, kili ta kili, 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 ma abo mo bu muda txeu. Ker dizer, nu ten ki sta na mudansa, nu ka pode fika o mesmu, nu ka pode fika ku nos dodisi. Tudu ki nu ta faze ta da frutu. Ami gosi li, akredita, ami nsa, nha business ten ki ten ki ten susesu, pa mi nsa tras del, é koisa grandi. Onti N txomadu ki já N ta sta na N ten un reunion ki é pa kuza pa N sai pa Europa, ok? Ki es sa ta ben txoma. Ok, nhos obi, xa-m fla nhos un kuza mutu inportanti. Nu ten ki projeta. Nu ka pode vive dia a dia moda ki segunda, tersa, kuarta, kinta, sexta, sábadu, dumingu é un dia. Nau. Kada dia é un dia, kada óra é un óra, kada minutu é un minutu, kada sugundu é un sugundu. Nos nu ten ki sta na projeson pa futuru. Nu sta climb, nu sta ta subi pa nu alkansa nos objetivu. Si nu ka ten objetivu ki é produtivu, si nu ka sta ta preokupa ku lus, ku sabedoria, na undi nu ta bai? Nu ta fika go na Facebook ta manda boka. Si abo bu ka ten mudjer, bo bu ka tene fidju, bo bu ka tene família, ki moral bu ten di ben inxina-m algu di bu vida? Responde-m. Abo bu ka ten mudjer, abo eu ku 50, 40, 45 anu. Abo bu ka ten mudjer? Abo ka tene fidju, abo ka tene kaza, abo ka tene lar, abo ka tene maridu. Kel-li da mudjer, abo ka tene maridu, abo bu tene 4, 5 fidju ku bo, sen pai, sen mai, sen pai, pamodi pai ka sa partisipa. Abo bu ka tene kaza, abo bu ka tene nada, bo ta vive na ajuda di Stadu. Kuzê ku ten di ben inxina-m? Si abo bu ta sta na ajuda di Stadu, ta vive na kaza di Stadu, ta vive kumida di kuza di Stadu i ku 4, 5 mininu ki pai ka sa ta da, kuzê ku ten di ben inxina-m? Nhos risponde-m. Ô mésmu tanbê pa ómi, si abo bu ka tene mudjer déntu di kaza, abo bu ka tene família pa bu kuida del, abo bu ka tene fidju pa bu krese, pa bu tra ténpu déntu di kaza, kuzê ku ten di ben inxina un ómi ki ten mudjer, ki ten fidju? Ami N ta konselha ki ómi kazadu ten ki sta amigu ku ómi kazadu, pamodi es ta ben fika modi instinson. Ómi ki ten se mudjer déntu di kaza, ker dizer, kazadu, kel-li ki N krê fla nhos, si bu si abo bu ka ten mudjer, ami N ten mudjer, N ten família, abo bu ka ten família, bo ta mora na kuartu, bu ta mora bu vida é uai uai, nu ka pode sta djuntu. Nu ka ten komu, nu sta na dos realidadi diferenti. Por enkuantu abo sa ta pensa kuma bo bu ka ten konta pa da ningen, ami N ten konta pa N da nha mudjer ku nha fidju. É koisas inpurtanti. Tanbe mudjer, ami si nha mudjer, nha mudjer ka pode ten se maior amiga solteira. ki ta sta só na festa, ki ta sta só na sabor. E ka pode. E ten ki sta djuntu ku mudjer ki óra ki xinta pa es papia di ses fidju, di di skóla, di kuléjiu, di kuzê ki se fidja sta pensa ser, di ses maridu, di ses lar. Ami N gosta di pa N xinta ku un ómi pa nu papia di família. Mi N ka sta xinta ku ómi pa nu papia di bar. di paródia di onti, di sabura, di rabenta, di pega pikena. Ami nka, nton nu ka pode sta na mesmu plataforma di vida. Nton é kel-li ki na Facebook, go Facebook ta panha-nu ta pô-nu tudu djuntu. Facebook ta panha algen malandru, ladron, fidja da mai, sakana, mentirozu, puteru, drogadu, alkólatra, patakeru, patakeru é kes algen ki ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta gasta dinheru, kes minina tanbe, i e ta panha prostituta, bandidas, ladronas, mentirosas, manipuladoras, djuntu ku mudjer séria, dretu, e ta ponu tudu na un plataforma, nos tudu djuntu nu ta pensa ki nos tudu é igual, nos é ka igual nau. Ami N pode ser kabuverdianu, bo é kabuverdianu, ma nos é ka igual. Nu ten dos mundu diferenti. Si abo bu ta preokupa ku so ku loukura, ki bu ta sta so na prublema, ami N sa ta prokura pa nha empresa ba pa frenti, nu ka pode sta djuntu, djenti. É un koisa klaru. É sin ki nu ten ki odja realidadi, é sin ki nu ten ki odja vida. Si mi N ten nha mudjer, N ten nha família, mi N sa pensa na futuru, ami N sa ta pensa kuzê ki N ta dexa fidju di nha mudjer, nen ka di nha fidju, pamodi nha fidju é 100 pur sentu. N ten ki ba poi nomi di nha fi, di fidju di nha mudjer na kartóriu pa el ten tudu direitu ki nhas fidju ten, pamodi el é nha filha. Ami N ten ki projeta kes mi nova jerason kuzê ki ta ser. Ki algen ki ta sai di dentu di ka, ami N ten ki pensa na, ami N ka, ami N ka sa pensa na Alex. Ami sa ta pensa na nha fidju, nha filha i filha di nha mudjer. Mi kel-li ki N sa pensa, ki tanbe N pode ajuda nhas subrinhus, ki si ten oportunidadi di N ajuda-s. Ami, ami, Alex dja ka da, Alex ka ten di da mas en termus di pensa na, por exemplo, ami kantu ami mininu N ta pensa na nha pai, ami gosi pa N pensa na nha fidju. Quando eu era criança, eu pensava como uma criança. Mas agora que eu sou um adulto, eu penso como um adulto. Isso é bíblico, meu. Ah, é bíblico. É algo real. Nunca pode, só com 51 anos, nunca pensa, mas que tem 18 anos, 19 anos, 17 anos. Nunca pode. I can't. Nunca pode, você tá, põe paka di dinheru na bolsu pa N ba entra diskoteka ou pa N ba festa ou pa N sai pa mundu pa N rebenta. Mi N ten, N ten kria, N ten nhas liton, N ten nha mudjer, N ten kaza, renda, lus, tudu kuza pa N paga. N ka pode sa kunpra sapatilha. Tudu mês N ten ki kunpra sapatilha. Nhos oia, N ka ta mostra nhos, pamodi nhos, nhos ka ta ntende. N ta mostra nhos i sandália ki N tene. Ami dja gosi N ka sa nporta nen ku ropa. Mi N ka sa inporta ku koizas txeu pamodi ami N sa pensa na kuzê ki N ta dexa nha fidju. Ropa é ka eransa, sapatu é ka eransa, nen karu é ka eransa. Pamodi karu pode ten dizastri, ten asidenti, ten... Kes é ka eransa. Eransa ten eransa é ka sô di pai. Ami N ka pode sa ta trabadja. Pa eransa di nha fidju, pa u ki N ta dexa nha fidju, pa nha mudjer sa ta rabenta dinheru. Ô pa mudjer sa ta trabadja na, na konstrui vida pa ses fidju, pa maridu sa rabenta dinheru. Bo, kel-li é disgrasa. Nhos ten ki sta na mesmu plataforma, na mesmu nível, na mesmu amplitude, na mesmu vizon. É koizas muitu sériu. Kel-li ka ta preokupadu, kel-li ningen ka ta ben live pa sa ta papia kes asuntus li. Pamodi é un asuntu ignoradu, é un asuntu ki é un blasfema, é un asuntu ki ka ten valor. I ki ten valor é prubléma di tranka fulha ku se mudjer. Si tranka fulha tene prubléma ku se mudjer é pamodi kes kuzas li ki N sa ta papia ki ka sa ta izisti dentru di família. Amigu é ka amigu gosi. Tudu algen kre tra vantajen di kel otu. Mi N ka sa rifiri tranka fulha, mos Ben, Davis, é ka kiston di kel-la, mi sa ta fala na esensia di no nu ka ta odja simenti simenti di frutu. Pelu frutu se kunhese arvi, ma antis di bu kume mangi bu ten ki simia mangi. Antis di kume banana bu ten ki poi banana. Antis di kume midju bu ten ki poi simenti di midju. Nton é kel-li ki nu tene na nos komunidadi. Ora go ki produtu dja da, ki é un disgrasia, nu ta ben briga go na Facebook. Anos nu ta briga ora ki produtu dja da, nu ta skese ki simenti ki nu sta poi na txon é mau simenti. Si bu ta poi kornu, ka bu briga bu mudjer pô kornu. Si bu ta bandona fidju, ka bu ka bu ka bu ka bu ka bu briga ku otu algen ki sta bandona fidju. Si bu ta roba, ka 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 bu abandona ken ki ta roba. Si bu ta konta mintira, ka bu abandona ken ki ta ka bu kritika kenha ki ta ki ta konta mintira. Ah, si bu ta manipula, ka bu entadja otu algen ki ta manipula pamodi é é é kel-li ki sta prubléma. Tudu tudu algen ki ben pa Facebook ta papia ki el é bon pesoa. Fla-s da ses testimunhu. Ami N da nha tistimunhu. N bende nha mai tudu kuza dentu di kaza. N ranja un monti mudjer, N baza kornu, ami N faze monti lokura, N dadji na mudjer, N roba, N faze. Pamodi kel kuza li ki N fla, algen ben tenta uza na live, ma ami di meu tudu mundu sabe. Ami, tudu mundu, ami é maior disgrasiadu ki izisti na nha fazi di juventudi ate 44 anu kuazi. Ami N faze disgrasia propi. N ka ten vergonha nau. N ta ten prazer na fla algen pamodi é un koza ki fika-m li. Alex foi konstruídu dibaxu di disgrasia ki ami N kria nha kabésa. N faze nha mai mal, N faze nha pai mal, N faze monti mudjer mal, N roba monti di algen. Ami N faze tudu kel ki ka fazedu. Ti mudjer pa deta ku otu omi. Mok, N sai pa mostra algen ta odja live ta skuta pa el guarda, pa el pode si un dia ben ten prubléma ku mi pa el ben papia ku mi, Alex faze kel-li, Alex faze kel-li. Ami di meu é klaru. Agora tistimunhu di di bo. Óra ki nu ta muda di vida nu ten ki da tistimunhu. Óra ki nu ta muenta di negósiu nu ten ki faze inventáriu, ki é inventóriu. na inglês, inventário. Inventário tem que análise kuzê que sta. História, com história se constrói uma pátria. Com a história se, con se constrói uma pessoa. Nhos sa ta obi? Agora, se abo bu ta atxa ke abo bu sta, bu, bu faze monti asneira, ma bu sta dretu, abo é dretu, bu ka ta papia bu ladus mariadu, bu ta papia so bus ladus dretu i otu ku mintira. Signifika ki bu kontinua na kel mé. Bu ka muda. Si bu ta difende bus eru, bu ka muda. Si bu ta konta mintira di bu pesoa, ma bo é otu pesoa, bu ka muda. Pamodi é ka u ki bu ta ki nu ta papia nau, é u ki nu é nos ason, nos action. Si ami N roba, N ba kadia, N ka ta ben fla pa mi é ka ladron. Si N konta mintira ki N ba kadia, ka ta, N ka ta ben fla kuma mi é ka mintirozu. Si N sa dibi algen, ki N ka sa paga algen, N ka kre paga-l, N ka sta ben briga ku algen ma N fla ma mi é dretu. Ami é ka dretu. Pamodi? É, é, é lei di universu, é, é prinsípius. Sima sol, si bu subi na kintu andar bu bua, bu atxa ki bu, ki bu ka ta txiga txon? Pamodi, pamodi nu ka ta faze kila? Ma na nos vida agora nu ta konta mintira. Mudjer ke ser bandida, prostituta, ki omi dja rasta-l pa li pa la, ki dja faze monti truki, dja toma algen dinheru, dja faze monti lokura, ma bu ten na Facebook sinhora. Inda ta kontinua na mesma porkaria. Mo ki mininu ta ser ku un mai mintroza ou un pai mintrozu? Nhos risponde. E ten ki ser mintirozu. Gentis, N ta para pa li. É sô kel-li ki N sta fla nhos, prioridadi na vida. É muda manera di pensa, é muda nos ideia, é muda nos konportamentu, é projeta un vida pa futuru, é ka fika ta dipende di paicv, di mpd. Txeu algen manda-m koiza, kel koiza di Kanbra Munisipal di Praia. Mi ki ku Kanbra Munisipal di Praia? Es ka txoma-m pa ba da formason. Ninhun partidu, ninhun guvernu ka txoma-m pa ba formason. 5 anu ningen ka txoma-m pa ba da ninhun formason na Kabu Verdi ou na otu lugar. N ba da formason na Fransa, ninhun sentavu N ka pagadu. Nton é un mundu di mintira, é un mundu di maldison. E presidenti di Kanbra di Fogu, ki dia ki nu ia txoma-m pa ba da formason la? Nunka. El ten 5 anu, ali ta torna ben, el ta ten más 5 anu, 4 anu, mó ki ta ten. Nton, ningen ka sa inporta ku ningen. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Si nu ka pensa na nos pesoa, nu fika ta difende pulítiku, nu fika ta ba da nos votu, ta mata kabésa. Ben, algen ki nu ta poi na puder é algen ki sa ta ki tene-nu na disgrasa. É pur isu, ami N sta na Mérka, ami N ta vota na Trump gósi li. Pamodi? Trump vale a pena porque Trump sa ta ben da ikonomia más puder. É Trump ki sta na moda, é Trump gósi li. Ami N pidiba pa Biden na kel otu, N odja, N tra konkluzon ki Biden, mi nada N ka odja. Mi N ta fla nhos klaru, mi N ka odja nada di Biden. Trump sta na susésu. N ta pidi pa tudu algen vota na Trump. I na Mérka, bu ta vota un anu na un, si ka sta la, bu ta vota na kel otu. Na Kabu Verdi é ka si. Na Kabu Verdi, nau. Ken ki é PICB ta vota na PICB, ken ki é MPD ta vota na MPD. Un povu louku. doidu, ignoranti, pamodi nhos ta kontinua na mizeria, pa nhos es ta poi PICB ki MPD frenti di ses vida i futuru di ses fidju. Ami na Merka N ta vota na republikanu, kaba N ta vota na Trump é doidu. Nau, Trump é doidu ta konpra Merka. Biden nada ka faze. Mi N ka oia nada ki Biden faze. Trump kantu sabe ikonomia sta la di riba, trabadju staba, sirkulason di dinheru ta da kaba, e da tudu algen Kel dinheru di Covid 19, ele, kel dinheru di Covid 19, Trump poi tudu algen na kaza da dinheru. Bu sabe kel-li? Tudu algen fika ta resebe 800 dólar pa semana, otu mil i tal. Biden nada ka sa ta faze. Biden, Biden nem odja-l, bu ka ta odja-l. Trump bu ta odja-l tudu dia na Facebook, tudu dia na tilivizon, tudu dia. Saúde tinha melhor kondisons, tudu koisa. Tax era baxu, gasolina baxu, tudu koisa. Nhu ba lê informason primeru. Ele, Alex só treta. Ah, ah, Andrea Marques, é ka di só treta. Gasolina subi, tudu koisa subi gosi na, na Amérika. Trump tinha mais trabadju. Não, é verdade. Ah, ali, Andrea Marques, você ta comporta mo PICV ku MPD. Bu sa ta konporta konportamentu di kriolu. Abo bu ten bu opinion ki bu ta fla, no, mi N ta atxa ki Biden, ka bu fla Trump nada ka faze. Fala di Biden ki bo bu sa, bu sa ta apoia-l. Bu ka ten ki ben briga ku mi i di bu é ka, é ka si nau. Ami N ta konselha tudu algen a bai pa Trump. Abo konselha tudu algen a bai pa, pa Biden di manera ki bu kre. Li é livri, li ka ten PICV, ka ten nada. Nhos sa ta obi? Mas u ki N sa ta odja, u ki N sa ta odja, imigrantis, nu ten ki prioriza nos kaza, nos família. É li ki sta esensia di nos. É na nos kaza ki sta rikeza. Si nos kaza sta pobri, nu ta ser pobri. Si nos fidju ka sa txiga universidadi, kuléjius, formason ten ITT ô un karker di kes árias di i profisionais, é pamodi sa ta ten prubléma gravi. pamodi álkua i dróga, prostituison, gravidez prekosi, violénsia, gangs sa ta omenta kada vez más na nos komunidadi. I es Facebook, Instagram i TikTok, es teknolojia li tene nos kes nova jerason li ta ben ku dodisi ku tudu. Pamodi kuzê ki sta fazedu gósi algen sa ta ganha pa Facebook. Ami, ami, xa-m nhos klaru, ami txiga épuka ki N sa ta pagadu na Facebook dretu. N sabe, N sa pagadu, ma so ki ka sa mutu kuza, mi nen ka sa foka na kel gosi. Pamodi ka txeu dinheru. Ami N pensa era txeu dinheru, ma N sta na txeu dinheru. Ma gosi, Facebook dixi un kuzinha. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nhos obi. Gosi algen ta ganha dinheru sen sai di kasa. Ma bu ta ganha dinheru, ma kabesa go. Abo gosi ten prostituison pa, pa Facebook. Ten mudjer ta mostra ses kuza ta ganha dinheru pa Facebook. Sta mudjer ta deta ku monti omi na Facebook. Sta omi ta rebenta monti dinheru na Facebook ku mudjeres tambe. Ku mudjer ku dentu di kasa. N ta termina kili. Ami N ten tilifoni. Nha tilifoni ta sta alves la na kuartu juntu ku nha mudjer, ta sta riba di mesa. Nha tilifoni sta tudu kau. Por exemplu, gosi, txan na nha kartera. Txon é kantu ki N tene. Kartera ta sta botadu dentu di kasa. Nhos odja. Nhos odja oportunidadi ki un país ta dau. Nhos sa ta odja? Ami N ta tene dinheru na kartera, N ta skese si N tene dinheru na kartera. N ten ki ba poi kili na banku, pamodi mi N ka ta meste dinheru. N ta tene alvês 2000 dóla, N ta ben di inventa 1500, ta sta dentu di kaza botadu. Ta sta na kartera la. Ki dia ki ami na mininu, na nha kaza, nha mai ta xaba, ami nha mai, N ta roba nha mai dinheru, ami era disgrasiadu, N fla nhos ka. Nha mai ta sukundiba dinheru, N ta djobe nunde ki sta pa N pudi panha dinheru. N roba nha mai más di ka se kantu dinheru pa N pode konsumi. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, nu foka na nos kaza, nu konstrui nos kaza. Kuza más sábi ki ten óras ki ta entra bu kaza, bu kartera ta sabotadu pa la, ningen ka ta mexe na dinheru. Alvês ten mudjer ta roba maridu dinheru, ten maridu ta roba mudjer dinheru na kartera. É tristi. Kel-li tudu dja N faze. Ami N roba nha mudjer dinheru ki ka ten tadju. N kaza ku un branka. Ta tinha se dinheru. N ta roba el dinheru ti ki el ta doda. Nton ami faze tudu kel-la. Ma nha vida muda. Gosi nha kartera ta sta pa la botadu. Ku dinheru dentu di kasa. Li N tene 200 dóla, 20 kontu na kartera ki é pa sta la botadu. Ta sta la botadu. N ten 4 dia, 3 dia pa 4 dia ki el na kartera. Ki dia ki Alex ta pensaba sin? É pamodi N muda di vida. É pur isu N ta fla nhos, tudu na mundu ten soluson. Nhos odja li. Kes di tudu é pa ba ntrega. Nhos sa ta odja? N tene otu la. Nhos sa ta odja? Kes di tudu é produtus ki N tene. Pa N tene mas 4 la si la. Mas 4 não, mas 5 la si la. Tudu kel é dinheru. So li si un 500 i tal, 600 i tal dóla ô más, bu sa ta odja? Ki e ta da-u 60, 500 dóla é 60 kontu, 70 kontu, ki é pa N ba ntrega. Nhos sa ta odja? Nen ka sa ta preokupa. N tene dinheru pa N dadu ki di asidenti ki é un monti di dinheru. Otu, otu ki es sa ta da-m. Nen ka sa lenbra nel propi. Ker dizer, óras ki nu muda di vida, ki nu muda di postura, dinheru ta bira. É nos ki ta trai dinheru, é ka dinheru ki ta trai-nu. Ami dinheru ka ta trai-m. Ami dinheru ta panha-m déntu di kaza xintadu. Na Facebook gosi di pode entra mensaji, Alex, dja mandau dinheru, odja la i aquel produtu li ki N kre. Ami N sta trankuilu, nen N ka ta preokupa. Alvês N ta tene 4 pagamentu na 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 West Union ou na MoneyGram ou na na un kalker di kes di kes aplikason la, pa 3, 4 dia N ka ta mexe nel. Nhos sabe pamodi? Pamodi nha menti muda. Ten algen, kantu mi éra dodu, ka ta staba nen un dóla pa N ka sabe ma N ka tene na bolsu. Sei si N tene un dóla, sa N tene un dóla li. Ya, prisizamenti li. Kel-li é un dóla ki li. Ami nen ka ta lenbra na 200 dóla ku N ta manda un dóla. Pamodi kuzê ki N ta fla nhos, prioridadi é família. Prioridadi, ómi ki ka ta difende se família, ô mudjer ki ka ta difende se família, ah, kazais ki ka ta difende família, pa ki família ser más forti, más koézu, un família más nutritivu, un família más abensuadu. Kel-la é benson. Si nos nu ta distrui nos família, anos é inimigu di nova jerason di nos família, di nha fidju, di nha netu, di bisnetu, di trisnetu, di kuadranetu, pamodi N ka sa ta faze kel papel ki N divia fazeba pa N ser kabésa. É di déntu di mi ku nha mudjer ki ta sai tudu kes otus minis. Si N ka ten fidju más, ka ten más Alex pa sai. Si nha spérma ka sai di déntu di mi pa entra na un mudjer, pa nase un mininu, ka ten otu. Ningen ka ta produzi kel ki é di meu. Ami ten ka ta produzi kel ki é di ki é di algen. Nton ami é responsável pa nha futurus nova jerason ku nha DNA, ki é di Alex. Ami gosi N ka ta dipende di nha mai ku nha pai. Nha mai ku nha pai nha móre, mi ki é kabésa di nha família. É di mi ku tudu kes ramu ta ben, mo pé d'arvri. É sin ki nu debe pensa, ma nu ka inxinadu. Ano nu sta so na géra ku konpanheru, ku disparati na Facebook, manda boka, da ataki, leba ku traze, koba, insulta, briga, debe, ataka. Mundu ta da volta, ta apoia-nu pa nos disgrasas, ta pintxa-nu. Nos mundu, nos kabuverdianu, nu ten un grandi difeitu ku nos. Nu ten un difeitu di mata konpanheru, ma po pintxa-l na kosta pa el ba mata otu, pa kel otu mata-l. Ten un banda ta pintxa ladu li, kel otu banda ta pintxa ladu la. Abo bu ta sta na Facebook ta atxa ki abo é inportanti. Isso é inportanti. 2 algen ta briga na Facebook. Ta leba ku traze, leba ku traze, leba ku traze. So si nkontra, un mata konpanheru, tudu algen ta ben txora, ah nha jenti, pamodi el nobu, el kili, kela, pamodi é un povu ki ta vive na mintira. Prioridadi é vida, prioridadi é família, prioridadi Acima di tudu é Deus. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Thank you, thank you, Deus ku nos. Nhos konpartilha es live li, purki é kel-li ki debe ser papiadu na komunidadi. É ka pulítiku ki sta ben faze diskursu, pamodi pulítiku ka sa nporta ku nhos. É ka igreja ki sta ta ben toma nhos dinheru. Igreja ka sa nporta ku nhos dentu di kaza, ku ken ki sta duenti. Ningen ka sa inporta ku nhos, no. Ki sa inporta ku nhos é kes mensajen spiritual ki sa ta sai pa bo. Bo ki é soltera, bo ki é solteru, bo ki tene bu maridu, bo ki tene bu mudjer, bo ki tene fidju ku prubléma, bo ki tene famílias ku prubléma, tudu ten soluson. Tudu ten soluson na vida. Má é prisizu nu trabadja nel. É prisizu nu kumesa ta prokura verdadi, nu kumesa ta prokura konhisimentu, nu kumesa ta prokura Deus, amor, umildadi. Nu ten ki muda es paradigma di kada vês más di nu fika más fraku. I nos frakeza ta da-nu pa nu briga ku otu algen. Dos koitadu ta mata konpanheru. Dos ignoranti ta mata konpanheru. É tristi. I nos fidju ta ser frutu di nos ignoránsia. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, tanki, tankiu. Un beju pa kada un di nhos. Txau, txau.